Haningei ngo kona u pfesa ndi tshiṱori tshanga na nguluvhe. So zwino nṋe ngauri ndi a i funesa hezwi na musi ndo i ḽa a thi rabeli ndi tshi eḓela. Na people that comes at night vha nga si ḓe vha dala. A shuma mafura nguluvhe. Nga maanḓa. Hai man. Na pfa muthu a tshi koni hanisa nguluvhe u ita manditi. Vhashavhi zwo ani hanisa nguluvhe u ita vhashavhi. Vhashavhi na nṋe zwi ḓivha. Ndo zwi pfa vhashavhi ri tshi vha vhona ri shavhi. Vho ishe. Ana to zwi vhona uri na musanda wa shota mushavhi na ini. Tshi ḓivha tshi hone mushavhi nyana ndi fana tshi hone. Ndi vhone zwizolokonyana zwa hone. Ndi zwone zwino tekula vhathu. Musanda u shayi mushavhi. Ai. Ndi vhashumi vha musanda vhashavhi. A rine ri a zwi ḓivha na haningei hune nda bva hone hu ḓivha na kushavhi nyana kunoti ndinganya zwithu kushavhi ku ḓo dzula ku hone kushavhi. Nga kona u pfesa mara ndi ngazwo ni tshi vhona na musanda no no vhona musanda ufhio no sokou fuwiwa dzinguluvhe. Ni zwi limuwe na zwenezwo ni zwi sedze ndi mafhungo a uri mini nguluvhe a i nyagei fhethu hune ha vha uri hu na nditi hone. Nga kona u pfesesa. So na dziṅwe dza dzikereke vha ḓo ni vhudza ni songo ḽa nguluvhe. Kereke nnzhi mara nguluvhe a i ḽiwi. Ee. Una chezi la boss na zwi amba uri una chezi la boss. Bivhili yo ri mini? Mbudzeni ndi khou nyago i pfa. Nṋe ndi dzheni kereke. Nṋe ndi khou nyago i pfa. Nṋe mara ndi khou amba uri mara Bivhili yo zwi amba somewhere. Mara a ri fhire kha. A vha ri khou tsheka ngo.